Hello viewers and welcome to a new episode of yu program we na Talk to the Camera wit mi, Kona Sise. Fɔ rispɔnd to di kɔnsan dɛn we di pipul dɛn we de sɛl na di Regent Road Market bin mek, tide wi kam waka to di kansilɔ we rispɔnsibul fɔ da patikyula wɔd de fɔ yɛri frɔm am wetin i gɛt fɔ se bɔt ɔl di kɔnsan dɛn we in pipul dɛn bin rez. Lɛ wi lisin to kansilɔ as i de shia wit wi in yon sayd ɔf di stori. Hello, ma, and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Please introduce yourself. Mi na Madinatu Kamara, Councillor Ward 427 in the central part of Freetown. All right, the central part of Freetown na a very good place. So wan go wɔnda usay ɛn usay yu wɔd kɔva? Mi wɔd stat frɔm Susan's Bay community up to Bambratown to Scott Street by Circular Road Junction. All right. Lɛ wi tek di Circular Road Junction as sɔntin we wi go tɔk bɔt insay dis intavyu tide. Lɛ wi tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt dɛn we dɔn de apin na da patikyula eria de ɛva sins we yu kam as di kansilɔ. As a ward councillor, in 2018, a bi kansilɔ fɔ da wɔd de. Bifo na ɔda pɔsin bin de de. Bɔt we mi kam de as a ward councillor, fɔ ɛni strit yu si widin da kɔmyuniti de we mek, a biliv se mi na di initiator, na mi initiate ɔl rod kɔnstrɔkshɔn na da kɔmyuniti de. Mi stat wit di Ambrose Street, we na bay di Regent Road Market. But through the help of God, di yutman dɛn na di kɔmyuniti, di pipul dɛn na di diaspora, dɛnsɛf kam togɛda, wi ebul du wetin una de si so tide. And as a ward councillor, ɛvri ia, a kin ɔlwez mek shɔ se di pikin dɛn we de sit NPSE fɔ go Form 1, a de cater fɔ dɛn, a de gi dɛn yunifɔm, a de gi dɛn bags, a de gi dɛn pɛn, pɛnsils fɔ stat di academic year. Ɛn a kin du am bak to di pikin dɛn we de sit bɛkɛ, we de go SS1. A de mek shɔ se a du am widin mi yon wɔd. Di pikin dɛn we sit NPSE, di pikin dɛn we sit bɛkɛ, fɔ si se dɛn ebul du sɔntin beneficial fɔ dɛn. Ɔrayt, as yu dɔn tɔk bɔt sɔm tin dɛn we yu dɔn du fɔ yu kɔmyuniti ɛva sins we yu tek ɔp as kansilɔ, we yu tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt na patikyula kɔmyuniti usay pipul dɛn de liv, yu go tink bɔt skul, yɛs, yu tink bɔt gud rods, bɔt dɛn yu gɛt ɔda fasiliti dɛn lɛk makit ples dɛn ɔl. Lɛ wi tɔk bɔt di Regent Road Market as case study. Yu no, we yu luk at di makit tide, wetin yu go se bɔt am? Well, to be sincere enough, di makit bin de in a very deplorable condition. Oke. Jɔs lɛk a se earlier, nɔto mi na bin di ward councillor de, na sɔmbɔdi a succeed, we na bin a former councillor naw. We a kam, misɛf tray fɔ si aw bɛst a go lobby to kansul fɔ si se dɛn rehabilitate di makit. Oke. Ɛn a shɔ se if una go de ɔ if una bin dɔn go de, a shɔ se una dɔn si se wok dɔn stat de. Bɔt wi ɔl no ɛn ɔndastand wetin de apin na di kansul. Fɔnds dɛn nɔ available fɔ lɛ dɛn go ebul kɔntinyu wit di wok we dɛn bin dɔn stat de. Dɛn dɔn chenj di ruf, di pan dɛn we bin de lik de, dɛn dɔn pul ɔl. Di stɔls dɛn we de de, we pipul dɛn bin de put dɛn makit, dɛn dɔn rehabilitate ɔl dɛn stɔls dɛn de. Dɛn dɔn fiks get na di makit. Ɛn i de fɛt naw fɔ mek stɔ. A biliv se if dɛn dɔn kɔmplit, dɛn du ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn yɔŋ man dɛn de we de slip de so, dɛn nɔ go ebul gɛt access to di makit egen, bikɔs na makit na say we dɛn de sɛl it fɔ di kɔmyuniti we ɛvribɔdi go go. Ɔrayt. Wi go tɔk bɔt di yɔŋ man dɛn we de slip na di makit, bɔt one of the roles and responsibility of a councillor na fɔ gɛt fɔ no di constraints dɛn we in pipul dɛn de fes ɛn bring am kam na kansul as in na representative na di kɔmyuniti dɛn de. Yɛ. We di facelift of the market project de apin na Freetown City Council, we di pipul dɛn bin actually nid dis facelift ya so, as kansilɔ, yu bin mit wit dɛn ɛn tɔk wit dɛn ɛn gɛt fɔ no wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we dɔn nid fɔ chenj na di makit? Well, in the first place, di makit, na di initiative of the mayor. Ɛn nɔto Regent Road Market nɔmɔ bɛnifit out of this. Oke. Abawt 33 makit dɛn within the municipality we Regent Road de among. Ɛn a biliv se bifo ɛva wi de stat ɛnitin, wi gɛt a mitin wit di chialedi ɛn chiaman na di makit. The reason for the renovation or the rehabilitation of the market na bikɔs ɔf dis COVID-19, we dɛn bin tɛl wi se wi fɔ gɛt social distancing. If yu go na Garrison Street Market, yu go si se di ples overcrowded. So fɔ ridyus di nɔmba ɔf pipul dɛn frɔm Garrison Street Market ɛn kam relocate dɛn na Regent Road Market, na dat bin lid to the renovation of the Regent Road Market. Bikɔs wi ɔl no, ɛn if unasɛf go de, una go si ɛn una go yɛri frɔm di pipul dɛn. Di pipul dɛn we fɔ sɛl di tin dɛn we fɔ sɛl insay di makit, dɛn nɔ de de egen. Way dat de bi? Wɛl, a nɔ no wetin na di rizin. Bikɔs we dɛn se makit, a shɔ se na perishable goods dɛn, tin fɔ kuk na os, na in dɛn de sɛl insay makit. Bɔt if yu go na di makit, pɛpɛ nɔ de de, Maggi nɔ de de. Na difrɛn difrɛn tin dɛn dɛn de sɛl de. Ɛn a go de, a kɔl di chialedi, tɛl am se, "Chialedi, a nɔ satisfay wit di we a de si dis makit. Dɛn makit ya we dɛn de sɛl na ya, nɔto makit we dɛn fɔ sɛl na makit." Oke. Nɔto makit dis fɔ sɛl na makit. At the end of the day, "E, kawnsilɔ, wi nɔ gɛt say fɔ go du wi biznɛs, duya manej wi na ya." A se, "Fɔ naw, a go manej una. Bɔt if Gɔd mek kansul dɔn rehabilitate di makit dɔn, ɔl dɛn makit ya go kɔmɔt na do. Di makit we fɔ kam insay di makit, na in go go insay de fɔ lɛ pipul dɛn go kam naw instead of dɛn go na Dovecot fɔ go bay bay." Ɔrayt, as yu se, na perishable goods dɛn fɔ sɛl insay di makit, we na foodstuffs dɛn. Ɔrayt, bɔt dɛn we yu go insay di Regent Road Market, yu go fɛn awt fɔ se yɔŋ bɔbɔ dɛn de de we de slip na di makit, we de actually dwell na di makit. Aw dɛn bɔbɔ dɛn ya tek kam insay dis makit? Fɔ ɛni say we opin na nɛt, majority ɔf di yɔŋ bɔy dɛn we nɔ gɛt say fɔ slip, ɛns dɛn si se yanda opin, dɛn go mek yus ɔf di opportunity. Bɔt jɔs lɛk a tɛl yu, as kansul dɔn we dɛn an ova gi wi, a go prɔmis yu se no rare man ɔ no yɔŋ bɔy nɔ go lɛf usay de fɔ go slip insay da makit de. Ɔrayt, so, over the years or couple of months naw, dɛn dɔn de slip. Di kansul aware se dɛn de de? Yɛ, kansul aware bikɔs polis dɛn kin ivin go de, dɛn kin go red dɛn na nɛt. Ɔrayt, polis dɛn kin go red de. Frɔm pipul we de reside arawnd de ɛn pipul we de actually du biznɛs na di makit, de kɔmplen se dɛn bɔbɔ ya kin kɔz rayɔt we kin mek pipul kin rɔn helter-skelter na di ples. Wɛl, bifo mi fes, i nɔ ɛva apin. At first, prɔblɛm bin de apin, bɔt nɔto frɔm di Regent Road Market. Prɔblɛm go apin within the community, pipul dɛn go rɔn ɔp ɛn dɔŋ. Bɔt fɔ se di wan dɛn we de na di makit kin kɔz prɔblɛm, yɔŋ bɔy, ɛniaw i bi, dɛn de mit to dɛnsɛf ɛn gɛt issues. Bɔt fɔ se fɔ lɛ dɛn gɛt issue wit di makit uman dɛn directly, nɔto to mi knowledge. Bikɔs di chialedi de de, di chiaman de de, a shɔ se if dɛn encounter dɛn prɔblɛm dɛn de, dɛn first point of contact na mi we na di ward councillor. Ɔrayt, yu se afta di rehabilitation process, di makit go bigin fɔ function wɛl. Aw lɔng di pipul gɛt fɔ wet fɔ dis patikyula wan? Wɛl, nɔto mi de sɔs awt di fɔnd. Na kansul de gi, ɛn wi jɔs dɔn stat di ia. Wi de distribyut demand notice dɛn naw ɛn biznɛs licenses dɛn awt to pipul dɛn. A biliv se if kansul gɛt mɔni, wi go ebul du sɔntin bɛtɛ na di kɔmyuniti, ɛn di Regent Road Market go gɛt in facelift we i nid. Ɔrayt. Away frɔm di Regent Road Market, wi dɔn ɛnta insay di ia 2022. As kansilɔ, tɛl wi sɔm ɔf yu plan dɛn we yu gɛt fɔ dis ia. O, mi plan dɛn fɔ dis ia dɛn vɛri, jɔs lɛk aw a de tɔk to yu. A dɔn stat nayn rum tɔylɛt dɔŋ di Susan's Bay kɔmyuniti, we a dɔn ivin rich na di tie beam stej. So a de luk awt naw, bikɔs nɔto nɔbɔdi de ɛp mi, na out of mi yon a de du am fɔ bil da pɔblik tɔylɛt de. Ɛn kansul dɔn ɛp mi wit Miller tanks dɛn within di kɔmyuniti we wi de ebul gɛt wata. Ɔldo wi de gɛt sɔm issues dɛn wit Guma Valley, Yu go go pe fɔ di wata, di tɛm we yu go pe fɔ am, nɔto da tɛm de di wata de kam. Bɔt di Miller tanks dɛn, dɛn de within di kɔmyuniti, we i bi se if wata kam de, di moment yu nɔ de ivin slip, di wata go go to di kɔmyuniti pipul dɛn bak. Ɔrayt. Yu dɔn tɔk a lot bɔt aw polis dɔn de go fɔ go red fɔ dɛn bɔbɔ dɛn fɔ lɛf dis patikyula ples ya so, ɛn aw di pipul dɛn kin so much discomfort we dɛn de arawnd dɛn, di pipul dɛn we una want fɔ kɛr insay di makit nɔ kɛr it. So wetin na di wɔd we yu de lɛf out there fɔ di pipul dɛn we de na yu kɔmyuniti we yu de gɔvan, especially di wan dɛn we de sɔfa bikɔs ɔf makit, gud makit nɔ de na di kɔmyuniti? Mi wɔd to mi pipul dɛn na Ward 427. Lɛ dɛn peshɛnt wit mi ɛn di kansul. We wi gɛt di mɔni, wi go mek shɔ se wi tray wi level best ɛn si se di makit i rich in completion stage ɛn pipul dɛn go insay de fɔ du dɛn biznɛs. Ɛn a biliv se if di meyɔ sɛf si ɛn lisin to mi intavyu, a shɔ se insɛf go si aw bɛst i go kam to wi aid fɔ ɛp wi lɛ wi kɔmplit di makit by the grace of God. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Tɛnki yu tu. Unasɛf dɔn lisin to di kansilɔ we rispɔnsibul fɔ di wɔd usay di Regent Road Makit de, as i dɔn gi rispɔns to ɔl di kɔnsan dɛn we in pipul dɛn we de sɛl na di makit tɔk bɔt. I ɔlso sɛn mɛsej to dɛn se di makit stil de ɔnda rehabilitation ɛn dɛn nɔ dɔn yet. Soon as dɛn dɔn, dɛn go si dat di bɔbɔ dɛn we dɛn kɔmplen bɔt, dɛn fɛn ɔda say fɔ dɛn. Mɛmba se mi we bring yu di program kam tide, mi yon nem na Kona Sise. Sote wi mit bak to a nyu episode of Talk to the Camera, de se tata.